Zogam sungah teng Zomi kong it nu le pa, ute naute le muntuam gamtuam a um Zomi kong it nu le pa, ute naute, Khristian kong it nu le pa, ute naute, sanggamte, tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona tomno khat kong nei nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho, Lungdamna John a lian 13, a neu 21 pan 33, 36 panin ah 38na tuni lungdamna Lai Siangtho hi. Tuate sung i et ciangin bang mu hiam cih leh, a masa in ah Topa Jesu a kilehhek ding hun cih i mu hi. Topa Jesu kilehhek ding cih thu, thulu tawh i mu hi. Tu laitakin ah Holy Week ci-in ah Nipi Kal Siangtho sungah ei Khristiante i lut ta hi. Tua ahih manin tu zawh ni li ni pen Siangtho ni li ni, Topa Jesu in ah nungzuite khe a siasak ni hi a, tua khit ciangin ah ni nga ni pen Good Friday, Topa Jesu sih ni hi in ah, Nipi ni pen thawhkik ni, the day of the Lord, Topa Kha Siangtho tawh kidim ni, Kha Siangtho hong kum ni, Topa Jesu sihna in len zo lo a, vangliatna tawh a thawhkik ni ci-in ah, i pawlpi in ah kum tampi i zatsa mah bangin ah hong neihsaknate tuni in ah i pulak nuam masa hi. Tu laitakin ah COVID-19 pulnatna virus hangin ah kibuai mahmah in ah, biakinn bel kikhak sam lo in ah kikhopnate kibawl thei lo hi. Ahi zongin ah ei mun ciat ah Topa tawh kiho in ah, ei inn ciat ah Lai Siangthote sim in ah thu i ngen den hi. Thungetna, Topa tungah ki-apna thupi hi cih a masa in ah i kiphawksak nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ah thu tampi tak a gen khit ciangin ah a lungkham mahmah in ah, note lak panin ah khat in ah kei nong lehhek ding hi ci-in ah nungzui 12te tawh a tutkhop laitakin a gen takteh, a nungzuite lunghimawh mahmah hi. Kua in i Topa lehhek mawk ding ahi a ci-in ah lauthawng tekin ah lunghimawh in ah lungkham tek hi. Tua ahih manin ah Simon Peter a kici in ah, Topa Jesu a it phadeuh diak John a gei-ah, Topa Jesu gei-ah tua ahih manin ah a mithek tawh en in ah, nang dong in a cih ciangin amah in ah, Topa aw, nang kua in hong lehhek ding hiam ci-in ah, a it phadeuh diak a nungzuipa John in a dot ciangin ah, note lak panin ah ankuang ka sawkhoppih moh lenggah sungah diah in ka piak pa in ah kei hong lehhek ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah siang gen hi. Tua ciangin ah amaute in ah, nitak an, a nunung nitak an, umkhopnate nei in ah a nek khit ciangin ah tua Judah Iskariot i tapa ahi Judah sungah dawimangpa hong lut in amah paikhia in, Jesu lehhek dingin ah hong paikhia hi cih thu tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Nihna, pai nihna panin ah Topa Jesu in ah, ka paina ah note nong pai thei kei ding uh hi. Kei Jerusalem uliante kiangah ka pai ding hi a cih ciangin ah, bang hanga pai thei lo ding ka hi vuam ci-in ah Peter, Simon Peter mahmah lunghimawh in, Topa aw, na paina munah kong pai ding hi a cih ciangin ah, ka paina munah tu-in ah nong zui thei kei ding hi. Ahi zongin ah a nung ciangin nong zui ding hi a cih mah bangin ah Peter zong Jesu sih mah bangin ah tuni-in ah si ding, a bungbu leh lama kilehkhai ding singlamteh tungah ama sih banga si ding, amah bangin thokik ding cih pen aman mukhol ahih manin a gen hi. Tua ahih manin ah kong zui ding hi, na sihsihna Topa aw, nang kong sihpih ding hi a cih ciangin ah amah in ah, nang in ah, khatvei a khuan ma-in ah, thumvei a khuan ma-in ah, thumvei nong nial ding hi ci-in ah Topa Jesu genna tuni Lai Siangtho, tuni lungdamna Lai Siangtho hi cih i kiphawksak nuam hi. Tuate sungah ute naute, a diakdiakin ah pawlpi sung, innkuan sung ahi zongin ah kithutuahna, kilemna thupi hi. I innkuan sungah tuni-in innkuan in khut kilen in ah na i sopkhop leh kikhangto hi, leitung thu kha thu. Tua ahih manin innkuan sung panin ah i thusim teng kithei hi. Tua ahih manin innkuan sung panin ah Judah danin ah innkuan lehhek thei, i sepna theite om ciangin ah nawngkaina le supna, baina le matna, henna kituak thei hi. Tua ahih manin i pawlpi sungah zong pawlpi a kisiatna, dawimangpa pil mahmah ahih manin i pawlpi sung panin ah dawimangpa in ah, i kithuahpihte hong zat ciangin ah Pasian na i sep ding, Pasian min a than ding, khamangthang tampi takte, Topa tuuhuang a sungah lutin i mat ding pen tampi tak kiman zo lo thei. Tua ahih manin nang le kei in khatna i ngaihsut dingin ah hih thu tawh kisai in ah, dawimangpa mizat i suahkhak loh ding, Judah danin ah dawimangpa i zat i suahkhak loh ding. i lawmte lehhekin, i pawlpi lehhekin, i innkuan lehhekte i suahkhak loh ding tuni inah thu ngenin hih pumpi kidekin i Topa Jesu hong itnate i ngaihsut ding cih a khatna ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin tuni inah Judah in zong, Iskariot tapa Judah in zong a Topa Jesu a mudah hi lo hi. Ahi hangin ah amah a paikhiat takteh a nungzuite in ah amah sumkempa ahih ciangin ah na khat peuhpeuh lei dinga paikhia hi inteh ci-in ah ummawh lai hi, tel lo lua. Ahih kei leh mizawngte huhna sum pia dinga pai ding hi ci-in ngaihsun lai in kuaman thei lo hi. Ahi hangin amah in ah hong gumpa Messiah i Topa a lehhek dinga a pai hi mawk hi. Tua ahih manin tuni inah amah in ah dangka tang 30 bek tawh Topa Jesu lehhek a, tuhun ciangin ah ei Khristiante, Pasian nasemte ahi zongin ah ei Khristiante khat le khat in ah i nuntakna hoihtakin kisittelin lungngai lehang, en sum bangzah tawh Jesu i zuak ni hiam? Judah sangin a siazaw tampi tak dawimangpa mizat i omkhak ding pen ei Zomite tungah lauhuai hi, ei Khristiante lauhuai hi, kingaihsuthuai hi. Judah in 30 bek tawh Jesu na lehhek a na that hi. Nang le kei in ah i Pasian nasem i cih hangin ah Pasian deihna bang sem kha loin, i Khristian nuntakna, Khristian i hangin ah Khristian nuntakna bangin nungta lo in ah i Topa Jesu teng 1 maw, teng 2 maw, teng 10 maw, teng 100 maw tawh Jesu i lehhek kha hiam cih pen kingaihsuthuai hi. Tuni inah tuate kingaihsun in i nuntakna i kipuahphat ding, Satan mizat i suah loh ding, i pawlpi sungah, i innkuan sungah Satan mizat i suah lohna ding inah tuni inah eite inah Topa deihna bangah i nuntak theih ding, i sep theih ding cih a thupi mahmah inah tuni inah i kiphawksak nuam hi. Kong it nu le pa, ute naute aw, tua ahih manin ah tuni inah hih lai munah it mahmah Simon Peter in ah a nihna, Topa Jesu, nak it lua Topa aw, na paipaina kong pai ding hi, na sihsihna ka si ding hi ci, ka paina nong pai thei kei ding hi ci. Topa aw, na sihsihna kong sihpih ding hi ci. Topa Jesu in a khuan ma-in thum vei nong nial ding hi, kong nial kei ding hi a ci hangin ah leitung mihing ahihna tawh na nial kha hi. Hihte ah nih om hi. Judah in ah Topa Jesu lehhek in ah, ahi zongin kisik kik in, kisik kikna man lo tawh amah kisik kik lua, ka mawhna lian lua hi ci-in ah gui awk in si ahih manin ah Judah pen vantung gam tung lo kha ding hi ci-in ah kimu hi. Bang hiam cih leh mawh ing khial ing, i mawhnate san dup in san ta leh, i mawhnate bangci ta lian ta leh, Pasian hong it lua mahmah ahih manin ah Tapa khat neihsun hong piang mah bang i mawhnate hong maisak dingin ah Tapa Jesu hong pai in ah i mawhnate hong sawpsiang dingin ah a si hong bok hi ahih manin ah tuni in ah eite in ah Judah banga ka mawhna lian lua hi ci-a Pasian tawh i kikhen tektek khak ding pen, Judah banga Pasian gam nuampi Topa angsung vantung gam i tan khak ding pen i kilauthawngpih mahmah hi. Tua ahih manin Topa in maisak zawh loh khat zong nei lo hi. I mawhnate san dup bangin san dup ta leh, bangin na san ta leh, Peter bangin i mawhnate kisik kik in, Topa aw, mawh nei mi hi, ka mawhnate lian lua hi, ka mawhnate maisak in ci-a kisik kikna lianpi tawh Jesu i zot ding tuni in ah i kiphawksak hi. Peter in ah Topa Jesu, na sihsihna kong sihpih ding hi, kong zui ding hi, kong nial kei ding hi ci-in ah leitung taksa ahih manin mihing ahihna tawh nial kha hi. A khuan ma-in thum vei nial kha hi. Kisik kik in kapin Topa kiang mawh a sut ciang a mawhnate mai in ah pawlpi Topa Jesu in ama tang dingin ah, lutang dingin ah na na koih hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in henna le phelna vantung tawhtangte nangawn na na apin, ka tuute na cing in ci-in tuucing za na na pia in ah mawh maisaknate na na pia hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah ei in zong tuni in ah Peter kisik kik mah bangin mawhna i bawlkhak ciang Topa zuanin, thupha bawlin, misate ngenin, aw Topa, mawh nei mi hing, na ta cih ding zong kilawm kei, ka mawhnate lian lua hi. Aw Topa aw, ka mawhnate hong maisak in ci-in ah Jesu kiang i zot ding. Ama sihna bangin ah ei tawh si in amah tawh thokik in nuntakna i ngah nadingin tuni in ah hih thute phawk in ah eite in ah i nuntaknate lungngai in Khristian Peter, Khristian nun picing, ei pau in ah nun picingte suakin mi tampi a dingin Abraham bangin thupha i hih zawh nading, i pawlpi a dingin thupha i hih zawh nading, i innkuan a dingin thupha i hih zawh nading, khamangthang tampi tak man in ah khamangthang khat bek tonpih lo in guak pai in ah ei bek tung hi lo in ah khamangthang tampi tawh Topa kiang a zuan thei dingin a zakha a ngaikha mimal khempeuh tungah Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.